Nk'oku endiijo mizaano yoona eba, ogu gwatandika kurungi buri rubaju rurikworeka amaani kusinga, ahu Isingiro yaateeba goolo omu kicweka ky'okubanza beitu bakagishara ahabw'okugira ngu yaaba etahikire nikwo kuhendera ekicweka ky'okubanza na busha aha bundi. Ekicweka kya kabiri Isingiro yaayoreka amaani maingi nikwo kuteeba goolo omu dakiika ya 61 erikuhwerwaho Dickson Nuwamanya Kihanga ori kaputeni waabo. Twashemererwa munonga ahabw'omupiira gw'eriizooba yade results ezi twaba turikwenda tizo zarugamu kwonka twagyezaho twafunamu akabonero. Ninsiima abahagizi boona abaija aha turn up eri nungi munonga. Ninteekateeka goolo ei baatuteera yaaba eri enshobi yaitu nka tiimu kwonka twagyezaho twagitereeza twabaasa kwihayo draw. Noomanya geemu zaawe tizoorobi hati nk'okwija aha ekishaayi kya kitaboniire twija twagyezaho twakora draw. Beitu omuzaano ogu ku gwaba guri haihi kuhwa, aba Mbarara City baatunga goolo y'okwinganisa omu dakiika ya 91 barikuhwerwaho Clinton Kamugisha nawe ori kaputeni waabo. Na bwanyima, referee Thomas Kyamanywa yahendera omuzaano ogu kandi aba Isingiro nikwo kumutarangaho barikumuteera ebikonde n'emigyere beitu embeera yaija kuza omu nteeko bwanyima y'omwe omu bahagizi owaaba aine pisito kuteera amasasi, abahagizi bakataataana. Tushaziremu kuba nituhagira eby'emizaano na munonga omu kikopo eki ekya Ankole Cup ahu turikuhagira tiimu eya Mbarara City Council. Oku turikumanya eby'emipiira eby'emizaano nabyo ni bimwe aha bintu ebirikuporomotinga heresi. Abahagizi baayetombwitira akakiiko akarikutebeekanisa empaka ezi okuguma nibatebeekanisa empaka bataine b'eby'okwerinda. Kwonka omupiira nyine omupiira gwagusambirwe gye kureka abantu bisingire ekyatweba nikyo itwe twabara edakiika ngu zayeyongyeramu nyingi kwonka n'obu twaba niturwara titwazibara nikireeta ekizibu mbwenu omupiira twagusamba gye kureka ekiranye management niyo nkuteekaho omusango omupiira nk'ogu gwine kuba gwineho security yoona aha kishaayi aho nk'omuntu w'ekyaro nahagira omu mbeera ezeye. Nyowe tinkwikirizana na nakyo abantu b'eisingiro eki babaasa kukora. Omupiira gwaba guri feya tu feya ahabw'okuba ku baaheza kuteeba goolo yaabo y'okubanza baatandika kuteera emipiira aheeru barikuginaga. Reefari naikirizibwa kwongyeramu edakiika ezo ezi baaba nibashiisha. Isingiro neija kugarukamu kuzaana Orwakataano erikuriitana na Kashari kandi yo Mbarara City neija kuba neriitana na Rwampara aha kishaayi kakye k'eizooba ry'Orwamukaaga. Ahabwa TV West, ndi Eli Akiza.